Nder habaru Deftere Seniinde, laamiiɗo Suleymaanu, o laamiiɗo keewɗo faamu, mo Isra'iila meeɗaayi heɓgo iri maako. E woodi defte tati ɗe Ibraniyanko'en ɗe ɗum wi'ata kanko windiɗe: Deftere Balndi, e Ga'ajinoowo, e Deftere Jimi Suleymaanu. Ɗe'e defte en ngi'ay faamu maako nder, e iri nyumo ngo o woodi hayɗiniingo. Ngam non, sey ndaaren no njangirten defte Suleymaanu. To, ngam paamen faamu gonɗum nder habaru Suleymaanu, sey so''oɗen ndaaren ko waɗuno nder ngesa Eden. Carel ngel Allah taguno neɗɗo, debbo e gorko. To, Aadamu e Hawwa'u, Allah hokkiiɓe ɓe laamo dow duuniyaaru, ɓe kolla yidde maako e ɗawtaare. Ɗon e ɗon, sey sumpo wongo hakkunde debbo e gorko yewi, sey ɓe puɗɗi suuɗuki ɓalli maɓɓe, ɓe suuɗi diga to Allah. Ashe cuɓol ngol ɓe ngaɗi, ngol sendiiɓe, ngol fooɗaniiɓe mayde. Ammaa habaru ɗu'um ɗum hokki'en kammunde dow Ɓii Neɗɗo garayɗo ɗo'o yeeso, o waɗay suɓol kaanungol yeeso Allah. O laatoto laamiiɗo tagdi fuu. E ɗo'o, ngam laamu ngu laato laamu faamu, sey yimɓe fuu cuɓa, ɓe keɓa faamu iri ngu maako. Ee, ɓe njooɗoto e faamu Allah. Faamu ngu buu hokkeɓe yonki, ɓe laatoto ɓe faamu. Ɗum woni ko ɓe cuɓata, ɓe kocca faamu Allah, ɓe ngi'a ko wooɗi e ko wooɗaa. Non no laamiiɗo Suleymaanu, o waɗuno do'aare, o wi'i Allah hokkamo faamu, o anda ko haani e ko haanaa, ngam o laamoro ɓiɓɓe Isra'iila e faamu. Ee, non ɗum waɗi, o tokkaayi do'ere Aadamu e Hawwa'u, o tokki laamu nder risku Allah. O ardake ɓiɓɓe Isra'iila faa hande nder jonde jam les ɗowdi maajum. Waato o so''iiɓe nder ngesa Idin kesa. Ee, ngam ɗum sarel seɗɗa. Gaɗa maajum Suleymaanu do'ake, o te'i yeyri'en hemre daga goɗɗi leƴƴi gonɗi haade Isra'iila. O tokki Allahon ma'aji. Ɗum yahri Isra'iila to do'ere mawnde faa ɓe sankiti. Jooni to en kocci deftere Suleymaanu, en ngiɗi ngi'en faamu hokkayɗum en jaalorgal. Ammaa e woodi do'ere maako. Mi heɓti, en puɗɗir e deftere Balndi. To, nde deftere Balndi nde andaande, ndi waɗi duuɓi 100, yimɓe e njanga nde, e ekkitina ko ɗum wi'ata nder mayre, ngam ɓe njooɗo nder faamu Allah. Bano hoolaaki Jawmiraawo nder ɓernde maaɗa, taa hoola faamu maaɗa. Jooɗaaki nder faamu Allah, kanjum ɗum o noddirma, kula Jeymiraawo. No deftere nde e fuɗɗira, e nde wi'a, kulol Jeymiraawo woni fuɗɗoode faamu. Deftere Balndi nde'e, naa ɗum deftere ngam mandaki tan. Deftere nden nde fuɗɗiri e gimi. Ee, faa yaaki suuraaji 9, e ɗi meta dow teddungal laamu Suleymaanu. E mo wi'a ɓiɓɓe maako, ɓe tefa faamu Allah, e dow tefuki yeyri'en ŋarinɓe, ɓe tokka Allah. O noddiri faamu debbo? Ee, sey siptoren nder ngesa Eden, gorko e debbo, sumpo wongo hakkunde maɓɓe, ngo waddaniiɓe do'ere, ɓe seli laawol faamu. Ammaa e ɗo'o nder deftere Balndi nde'e, e nde humpita neɗɗo o wartoya nder sumpo e faamu maako e Allah. Ngam ko Aadamu e Hawwa'u mbaawaayi, laamu yimɓe ɓe faamu. Deftere Balndi suurawol 3, e ngol wi'a, taa wundake debbo mo faamu, ko o metata e dow ɗo woni lekki ki yonki. Waato enen woni nder ngesa Idinin wonɗon? Ee, non ɗum waɗi. Deftere Balndi e wi'a, nder koo ndeye nyalnde, en ndaro yeeso lekki yonki, ngam suɓen, Suleymaanu faytoro'en, suɓen faamu e yonki. Jooni kam mi faami. To noye deftere Ga'ajinoowo nasti nder deftere Suleymaanu? To, e nder deftere nde'e, nde wari sarel ko Suleymaanu ɓatti mayki, e mo nyumta nder yonki maako. Yonki ɗum goɗɗum. Ibraniyanko'en e noddira yonki surga. Ee non, ko mi jooɗake nder faamu Allah, yonki ki'i e ki heewi kayɗiniiɗum. Yonki ki e ki yara neɗɗo to wi'ata da mi anduno, to mayde maako woni. Ɗum bo ɗum kayɗiniiɗum. Ammaa ɗum waddi en timmode deftere nde'e to o wi'ata, habdu ngam njooɗoɗa nder faamu, kulol Jeymiraawo, e tabbitinan ma ko yahata. To, mi faami, ɗum gaɗotoɗum deftere nde ndareten ɗo'o yeeso welnanayyam ɓernde. Deftere Gimi Suleymaanu. E mi yiɗi gimi bindaaɗi, gaɗaaɗi hakkunde debbo e gorko, e ɗi waltinanammi ɓernde. Ee, mawɗum ko woni nder deftere nde'e, ɗum gimi Yahuudanko'en bindaaɗi, no ɓe kollirta yidde, amma sey siptora nder deftere Balndi. Yimɓe mbi'aama ɓe tefa faamu, ɗum bo ɗum metama dow alaama, e ɗum holla dow ko woni hakkunde debbo e gorko nder ngesa Eden. Amma nder gimi ɗi'i, naa dow debbo ɗi metata, rentuɗo e tefa giɗo maako. Ee, ɗum gondi ɗowdi ɗum hollata, bono yeyɗiɗo mo faamu, e ɗum yiɗi heɓten ko woni yonki, goonga ɗum ma, e timmode gimi ɗi, ngam ngi'en no yidde sembiɗiri nder ɓernde debbo o'o, ɗum ɓuri sembe e mayde. Ashe gimi ɗi'i e ɗi ngoodi geɓe ɗiɗi nder maaji, no yimɓe seyorto ɓe keɗito sumpo maɓɓe. Ko wi'ata ɗo woni ngaɗen nder ɓerɗe meɗen, heɗitaare sumpo meɗen hakkunde meɗen e Allah, e faamu maako. Ashe ɗum ɓuri sembe sumpo wongo hakkunde meɗen? Ee, non ɗum waɗi, kanjum waɗi jimol ngol timminiri, e sumpo wongo hakkunde debbo e gorko, nder yidde, les lekki faamu. Ashe habaru Sulaimanu sendaɗum nder defte tati ɗe'e ɗum humpita'en ngam ndaaren habaruuji gonɗi nder Deftere Seniinde. E e ɗum yiɗi ɗum holla'en no Allah shiryori no laamortoɗen duniyaaru nder fahmu maako ngam keɓen yonki ki goonga.